Naidalagan pa sa ospital alagad pigdeklarar na dano on arrival ang sarong lalaki kan makabanggaan pigmamaneho kaaning motorsiklo sa sarong poste sa tinampong sakop kan sitio Magkasili, Barangay Mauraro, Ginubatan. Binisto ang biktima na si Alvin Casquejo, 18 anyos na residente kan Purok 5, Barangay Mapaco kan parehong Banwaan. Sa inisyal na investigasyon kan Ginubatan Municipal Police Station, nangyari ang insidente alas 9:45 nin Banggi kasuudma. Nawaaran subuoten kontrol ang biktima sa motorsiklo sa kurbadang porsyon kan tinampo. Duman siya nakaumpog so bayo niya sa kasulawas na iya paghihiling nila kautakan sa iyang pagkadaan. Accident-prone area man ang nasabing lugar. Nagluwas man sa investigasyon na daing suulot na helmet ang biktima. Dapat po sunodon ta po ang traffic rules pag nagmaneho po kita. Dapat po naka-helmet po tapos maging aware po kita sa pagpapadalagan kan motorsiklo. Nakapatente naman ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.